Joto chini Ompi Block Tipra Mothani adong songno kaisa sakhlaijago. Haini hai kaham khe jotono khwnajabaidi. Chwng tabuk jaga jaga no khwnawi tongo, TPF ni bodol wngwi dui tin jona guriwi sawi tongo, Tipra Mothani prarthi bachaliya, chwng TPF ni kolom chino se vote ma rwnai hwnwi samani. Abo norok chwrai hai kok sakheno bandejagwi tongnai hai de. Chini Ompi block o 23 nong Ompi ADC chongmari o batanai chini takhuk Sodagar no bachanai anaroso chino o Maharaja ni wngwi. Aboni bagwi norok kaisa leader wngtwtwi si chwrai chikonsa bai sajagwi bandejak tongmani. Abono belai khe chwng nijeno nijeno lachima singsa wngo. Norok kok phirokdi jonosadharonno, abo tatal si roi narwkdi. Je borok omo hai khe saphainai norok romwi chwngno bumung proof rwdi, chwng borokni bagwi action khainai. TPF ni kaisa si vote bachasinai, oro vote ma rwnai, tei Tipra ni wngwi Sodagar Koloi vote bachaliya. Abo hairok TPF ni wngwi kok sawi tongo chwng khwnao. Kintu norok tabuk porjonto proof rwya. Kaham khe norok o borokno siniwi bumung swina rwdi, chwngno proof yaphardi, chwng borokni bagwi chwng action khainai. Miya o bo ang sakha, chini candidate independence wngwi bachanai Tina Don, bono sakha norok omo hai kok ta sadi, omo hai kok sakha mane norok choprojaknai ang direct no sai rwkha. Borok sakha, "Dada, chwng omo hai khe saya, chwng bai independence ni bachao," hwnwi borok sao. Ang sakha, "Ao kaham kok." Abo khe sawi norok gonotontro ain no tongo bachanani, nwng prarthi bachadi, ja prarthi bachadi, kintu khoroksa no khoroksa hamya sawi nwng chwngno se vote ma rwsinai, chwng Maharaja bai milijak hwnwi obo hai sakhe chwng tei soijak wngya hwnwi ang sai rwkha. Abono nwng kisa chetona nadi, chini jonogonno norok jotono Tipra Mothani adongwi chwng kok phirogwi ma sanai. Tipra Mothani Omorpur Division ni top leader Komol Jamatia je TPF ni candidate Trinath Don no dhomki rogwi tonglaha, dhomki rogwi bo je sagwi tonglaha. Hinkhe TPF song full support khlainai bubagrano hwnwi si 17 ta candidate rosawi nalaha, phirogwi nalaha. Bubagrano vote rolaiwi, chubalaiwi rohonai hwnwi. Hinkhe bo twmani bangwi TPF songno, bo twmani bangwi borokni candidate no Tipra Mothani je top leader Omorpur Division ni Komol Jamatia le bo twmani bangwi dhomki rogwi tongkha, bo twmani bangwi sikiriwi tongkha. Hinkhe o jaga no je Tipra Mothani je leader rok, bo twma ba wansok, bahai jar thasa, omo hai je dhomki rwlaimani, je choprok khogani hwnwi je salaiwi tongmani, bono de thasa ba ho, je bulaiyani toklaiyani je dhomki rwlaiwi tongmani, bo de thasa, bulaiyani toklaiyani de thasa, na kaham khlaiwi tonglaiyani boni bangwi de thasa, bahai ni bangwi thasa. Tipra Mothani je leader rokni je wansokmung. Tei bubagra Pradyot Kishore Manikya siring siring khlaiwi khwnagwi tongo. Boni leader rok je palma salaiwi, holaiwi, dhomki rolaiwi tongo. Haiphano boni leader rokno bo kuno control khaimaya, kuno mungsa khaimaya. Je boni leader rok je muchuk twi wnglaiwi tongo jani ja ja. TPF song le Tipra Mothano si chubanai hwnwi si salaiwi tongo hwnkhe bo twmani bangwi dhomki rolaiwi tongkha. Je tabok Ompi Nagar area khobjago TPF songni je kaisa candidate Trinath Don je bachamani, o jagani je candidate no dhomki rolaiwi tongo Tipra Mothani top leader rok, Omorpur division rokni. Hinkhe ba bahai jat thasa. TPF song le full support khainai hwnwi si, support khaigwi si tongla hwnkhe, je support khainai no ba togani buani dhomki rogwi sikiriwi tongkha. Hinkhe bono no chini dophani borok rok srai srai khlaiwi silaiwani nango, sinilaiwani nango, tei TPF songbo siwani nango, bo swbano nirok loge rolaiwi tongkha. Nirok borokno loge bo roga yok ya pho, chubawa bo yok ya pho, bujaga bo yok ya pho, tokjaga bo yok ya pho, sikiri sokro khaijaga bo yok ya pho. Hinkhe nirok bo bahai jat loge romwng, nirokni bo bahai jat ma chuba laimwng. Bo twma bo nirokni aswk mojburi wngkha. Je khe phano bujagwi tokjagwi phano o Tripura Mothano no loge ma ronai, ma chubanai, o Pradyut Kishore Manikya no no ma chubanai hwnwi bo twma mojburi wngkha. Madam Patal Kanya Jamatia ni le bo twma mojburi bo. Aswk bono ma chubanai. Bubagra, bubagra hwnwi kobor chagwi ma tongla. Bubagra Pradyut Kishore, Pradyut Kishore hwnwi aswk kobor chagwi ma tongkha. Bono ni PK madam ni thani o bo joto dophani borok rok siwi naiwani muchugo. Bo twma mojburi bo.